tātou renga le i e whāwhonga mai. Le tuaro mātou te māwe whāwhonga i mātou wala au atu i lo whio, ta dia foi nisi o mātou tarusanga tono mātou roto, o na mātou renga le nei alatu i atu o Jesu Kiriso, lo mātou wali i. Amen. Ia viere tule langi ma le lalo langi waro ngalofa macho mauli nei arreto fua ngalwenga mangalwenga di matangata. La vere ma arreto olo mai macho ia vi ia oile tua e whaababau. Ia viere tule langi ma le lalo langi waro ngalofa macho mauli nei waina ufua ngalwenga mangalwenga di matangata la vere mai lumanga whareanganga mui macho ia vi ia oile tua e whaababau. Kusum tu fine yo to talo ni ya tali le leia lau ni taulanga mana o tau le tua le tama e ona le mana uma. Ia tali ni taulanga mai o lima o le viinga ma le malu no swafa. Ia o ngako mai tātou morona e ka le sia pa ia a tō uma. Le ie tali le leia ia nei mea rofo mātou momori atu nei e whairo wai lau ro mātou whātua tua ma lo mātou alofa. Ia vede taulanga mo i mātou le karisitia o Jesu Kiriso lo walo. O le li ia mo le whaavavau lava. Amene. Ia whātasi le li ma o tau. I nasi a ia o tau loto. Ia tātou te whawhitai i le li lo tātou atua. Le tamai o le atua soifua e whaavavau me o le malosi malava. O se mitanga whai ae mo mātou ia le whaapitai atu i ante oe. Ona o le tele na walo walofa na e foina mai ai a mātou lo walo, ia vea mo mātou tongiola. We awina mai ia e pei o se tasi o fauringa ia mātou. E ui lava ina ia mama ia mai langsala. Ina ia e iloa ma lofa ai ia mātou, whaapei ona e iloa ma lofa ia Keriso. O wau mea lofa o le alofa tū noa, na le iloa ona o le leu sitai. Wa toe maua nei ona o li suitai o lo wano. Ma tō te vivi i ate oe lea li ie whātasi ma ngenu man aupa ia uma i lātou pese o lo vi inga. E pa ia lea li le sua oa ua tumu le langi male lo langi lo mamalu o le vinga le au pito arunga ia manu ia lea io mai le suafa le ali o le vinga i le au pito alu o ngā. Le iewe matua pa ia lava le puna anga o pa ia uma, ia wina mailu anganga wha pa ia nei mea lofa, ina ia vea la tō mai mātou o le tino,
mo le toto lo mātou wali o Yesu Keriso. Alo tuna atu i le oti o se oti na ia talia lo na lava madie, na tango i la reto ma vatu i ante oe le whaafitai, na tofi i la reto ma vatu lo na au soo ma le whaape atu. I nā whetango fia iai o tō uma ma ai iai o lo tino le nei o le hafo i nātu mo o tau. Ina mo mai le tama whatanga na tango i le ipu na toi abatu ia i ate oe le whaapatai mo le vi inga. Na tu atu le ipu na au soo ma le whaape atu. I nā whetango fia iai o tō uma ma whinu mai iai, o le ipu le nei o toto, o le toto le whenga inga fōu ma le whaavavang, o le awha amaringi ina ia o tō matangata uma ma whaamangaruina i ang sala, i o tō whaia le nei sauninga o le whaamanatunga o au. O le misterio o le whaatua tua. When we eat this bread of life, and we drink of this holy cup, we proclaim your death, O Lord Jesus, until you come again. I te whamanatunga no na maliu mo na toe tū mātou te mamori atu i ate oile te mae, le nei a reto le ola ma le nei po le whaoletanga. Mātou te whaafitai atu i ate oe, ina we alu iei mātou e tutu i o luma ma au na atu i ate oe. Pe soso ane mai a mātou ma we mautu whaanga i le tino ma le toto Keriso. Ina ia whaatastasia mātou i le mawhutanga e tasi le anganga pa ia. Lea li ie mana tuala we ka le sia le lalolangi atoa, ina ia mātou ola le alofa whaatasi ma whalani sisi lo mātou te maa pa ia, Vincent Lang lo mātou pikpo nei, Alapati Dui mata ilinga, Peter Brown o mātou pikpo ma i pikpo uma, le to inga sa uma ma se foi le mātou a inga ua potu nei. Ie mana tua, lau au auna o si tauranga pa tele mika le lua. Le tina ia Luisa Taefu Teofilo, le tina ia Saufa Inga Surape, le tina ia Pepe Kilifu Hazelman, le tama ia Herbert Hazelman, le tama ia Longa Toloai Venasio Tuala Malaitain, le tina ia Sofia To Malaitain. Ena e valauina ma le nei o langa, i le baptisonga na uti lātou whātasi ma Keriso, ia whapena foi na mautofi lātou i lona toitu. Ie manatua mātua usu matu whawhine mo fo iatu lo lātou malo longa ma le whamoe moe le toitu wai. Ie talia lātou whaatasi ma tangata mali li uma le malamalama o lawa fio. Alofa mai a tei mātou, ina ia mātou awai i le ola whaavavau ma Maria le tinatau po o le atua, Iosefo pa ia lana tane, whaatasi ma lawa apostolo, ma le au pa ia uma, wēna whaatiruina lo finingalo e tupunanga uma. Mātou te fia vivi whanene whaatasi mai lātou i laua fio, e a lātou walo o Yesu Keriso. Ono ia whātas mai ana ia te ia, le tuai le te mama mana, i le whātasinga ma le anganga pa ia. O le vinga malmamalu atoa wai na wafio, i le whavavau lava. Amene, amene, amene. O le polo inga whaola ma whamautu yala yaonga pa ia, wa mawhain whamalosia tātou e tatalo atu. Lo mātou te mai le nanga, ia pa ia lo suafa, yo mai lo mā lo, ia whai lo finingalo lalangi e pēna whai le nanga.
E whai mai a te i mātou le asu nei, a mātou mea ai e te tau mane asu. E whamangana mai a te i mātou i a mātou ang sala, pe ora mātou foi mātou whamangana natu. E wangaranga mai a te i mātou, awa fori te te inga i mātou i whaasosonga, ai lave a i mātou mai le leanga. Lave ai mātou le ali i o mātou le atu mai leanga uma, alofangia mawhai mai le file e bu i o mātou asu. Ma le fesoswali mai lo walofa muti vale. E sa loto tu maua i mātou manang sala ma malu ai me atu lunga uma. A mātou whatatari man whamue manuia ma le fio mai lo mātou whaola o Yesu Keriso. A wae o le malo, le mana malvi inga e o na po nei, e o i le whavavang. Le alia Yesu Keriso na whai atu i au apostolo, o le fide mua te tu atu i ate o tau, o lo fide mua te foa i atu i ate o tau. Au ne sila me a mātou ang sala, ai te whātua tūla we kāre sia ma lo whangia, fo wa i ate i le fide mua ma le tasi e tusai ma lo fine ngalo, o le so e fu ma pupure i le whaavavau laba. Amen. Ia tu mau pia te o tau, le fide mua Keriso. Ia le tato ai ngai, tato te fofo ai nei le whailonga, o le fide mua Keriso. Fide mua Keriso ia te o tu malama, peace of Christ to you all. Peace to you, Polo. Mo e ale atua, e te ave se anga sala ale lalolangi, alofa mai a te i mātou. Le tamai ma mo e ale atua, e te ave se anga sala ale lalolangi, alofa mai a te i mātou. Le tamai ma mo e ale atua, e te ave se anga sala ale lalolangi, foa i mai a te i mātou. Foa i mai a te i mātou le file mu. Awani ave le tali ro tino mara tato Yesu Keriso e watu ia whamsino kamana ia pitai. Lo lofo muti wali ave wa au puinga o le mawhau mo le tino o se ala i le malolonga. Whaauta i le tamai māmoe le atua, whaauta le te ave sea ngasala a le lalolangi, manuia la ato wala aulia le tali suanga a le tamai māmoe. Le li ie o te leo ngānu lupu fale mai lo fale, e tau lava o sau whetalainga e mālolo ai lo wanganga. Tino Keriso.
Ia tātou te talo. Lea li ie fisoso ni mai a mātou ailu wanga lilei, e whamarosi mātou ala mai i le ukalisitia. Fisoso ani mai ne ia mātou whaatinoina le misi te lio whaaola o lo mātou wha mamaluina nei. La mātou lenga le nei le swafo Yesu lo mātou wari i. Amen. Ia e whatulo pele a fio le tātou li whaolo Yesu ke wiso le malu nei a sangata Paulo le Apostolo, Western Hills, pule anga whapikpo Parramatta, ia le whaiuna tātou talonga pa misa, ia mo tātou ai lava le whamalo, lava ma whaptai sa moa, le tātou ai ia mo whain tātou whatasi fo ia le tātou whasaulanga, lunga le tātou Facebook, a mai se fo le au naunanga fo le ala leo YouTube, ma autu sa moa vinga le atua, whawhetai te le lava. Ia whaptai fo le tama fo ia mutpola lui mutpola, ia whaptai fo ia te tama, wa fo te ina fo tātou le tātou fola, i le ngati fo leo le tātou naunanga. Ia, koe tonu lea, nea sala tātou te whai tātou whainga maru longa, ia me se fo le tāpena ma sai le malu si fo nei vai aso, ia tātou te o te whewhamuri atu ele, ia manuia lava o tau sa moa, nei tātou pulanga nei Parramatta, ia me se fo Australia, i sa monga lua, le lalulangi a toa, ia manuia foi alu foi faiva wa foi ngarbenga ia ma se foi alu whanau tupulanga talabou ia wa onga ia tātou te ave pea le tua so se mea lava tātou te oai ma tātou te whaatinuina ia maua pea le anganga lea o poutu nei o le whaaloalo ma le lotu maulalo ia tātou te miuma ia o le whaptai foi le ia tu silisila foi o le o fitfilia foi se tasi foi a foi pese foi e Ecclesia Catholico, yeah, a wal tato pes comnio, yeah, la fai pese le na, I do not have the rights of the music. La fai pese ale Ecclesia Samoa i West Auckland, Massey and Ranui. Yeah, ta tonto sisi le maiero e the famous and one only Fala Mosese Korio. Yeah, ya fa foi da fenga patele mo se Ecclesia matungo fie foi la nina foi vingo le atua wa foi le yaso. Ya o ta tonu o to te foi tatu ainga lo fenga foi mau mo le au pungisa fo nei yaso. Ya le o te fa masi atu i ainga mo se foi da fionga patele le lua le tinaya Luisa Taifu Teofilo. Le tinaya sofa inga suluape. Le tinaya Pepe Kilifu Hazelman. Le tamaya Herbert Hazelman. Le tamaya longo toloa i vena sio tuala malaitai. Le tinaya Sofia to malaitai. Ya mo se foi o si foi o tato ainga o le mauina foi swafo la to mo sil mofutanga. Ya sang fa mafana pele tua ya te o tau le fa ngo fiene vai tau e fa popo ele fa nga tau ne fa tato fa malanga ku sa moa po ne fa malanga mai nei ya tu mau ya on tu langa foi o le tu la forma fa mai ya mo pele lo tele mo fa fana pele tua ya te o tau ya wa foi tato te wai le i uda wa o tātou te wha moe i le aso le toi tū pēna sālo mai tātou li whaola Yesu Kiriso. Ine nei aso. Ia, yanga pō, mā ngai laka pi yanga pō, ia, o fie fio mālo fusi mako au wale pi si ai, ia, mo kā kōrei i Penrith, ia, congratulations for the win. Mā ai le kā ronga pō, so wish you all the best for the next week. Ia, wale, o le au melepongi, o le au ngā mutpola, ia, all the best. West Sydney is counting on you. But Parramatta Eels, I love you forever. Ya, mangui lava ni nei asaya te o tau. Ya, sianga maua pele tua le manuia ya tātou o malava. Ya whātasi le lima o tau. Whamunui atu le atu ya te o tau o leona mana uma, le tamā, ma le alo, ma le anganga pa ia. Amene. Wei o le tātou tauranga, tātou o ia ma le fia, ma le fia mo ke riso, le tuai whaptai. Le sina si o alofa, Maria paia, tina o le anga alofa, Maria paia, Pepe se fia, si
Tau wha soi fua, ka presi o Samoa.